marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, ninna ibanado. Haholongon saleleng nileleng na, hubain makaholongi ho. Dibain ni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Selehon jala patubu madihami hapor siaun nasitong. Tabay mahapor siaun nami ganupari. Salam tugu. Lehon madihami holong ni roha na sumarpangaci. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha kami abain lomo ni roham. Sayo loima pangiduan nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon mapatik ni debata, di mingguta sadarion, imapatik parjolo sahatu patik pasapuluhon songonon ma didok. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi maraku pau bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jaladang jadi sumanonmu manang aha, na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro na di bagasan naik, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ay onauhum na dosogot, akan namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonomarima ula hamu nasa ulaumu, alay anggo ari papituhoni, ari paredan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula, anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halak pe, namang ibati hutam. Ay di na ono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahin do ubahin na di pasu-pasu debata Jehovah, ari para diananay jala di parbadiay.
Pati palimahon. Iko pasang apomudo na torasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jehovah debatam di ho. Patik paunopon, una ko mamunu, patik papituhon, una ko mangalakut, patik pawaluhon, una ko manakko, patik pasiahon, una ko olo makatidakon, hata naso tutu maralohod donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape, ugasan ni dongammu. Bohado di padok ni debata, taringo tupatik na sapului, odo. Audo Jehovah debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparnyakan nasogo roha diau, alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangalausi patiki, ido saatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulau nohombar tu patikmi, amin. Mari demahita.
Tapaunduk marohata di adopan ni debata, laho manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargugu nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha mida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahat itu madiko dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani iubahe dipangido hami, saya sudah tima toru-torum, asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami, mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesan ni dosata. Songono dohatan ni Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujo goarmu, au na punaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maret di mahita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, dienet sian Jesaya bidu ono puluonom, mamuka maisyana ya 10 tol hastu ayat 14, tajaha ma marsika soring, songodon ma didok. Marlas ni roha mahamu rabdohot Jerusalem, jalam marolop-olop mida ibana, sude hamu ale akan naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marabdohot ibana, sude hamu ale akan marsak roha, mida ibana nasai laun. Asa manusu hamu, jala mahapan siap bagut niak ka apul-apul nai. Asa marsubur hamu, jala marsabam ni roha siang hingalang ni hamu liaun nai. Ay songono dohata ni Jehovah, idama, au patongot tu ibana hadameon. Songon batang ay godang na, jala songon sungai na sirnip hamuliaw niya kabangso parbegu. Asa manuso hamu, ikon abing-abingon na hamu, jala dideng-didengon na hamu, diapuan na. Songon bawa na niapul ni inana, songonido au mangapuli hamu. Tongot tahe di bagasan Jerusalem dohamu tarapu sogo. Jala iadung di ida hamu songoni, gabe lasma rohamuna. Jala martubur holi-holi muna songoni kau rata. Gabe patar-tartada tangan ni Jehovah tuaka naposona. Jala rimasna tuaka musuna. Ido sahatna. Martua doaka na tumangion hatan ni debata. Jala naupiopsa. Amin.
Mari demahita. Taha tidak ko mahapor siyaw tay, songon nahina tidak ko nidongata sa hapor siyawn, di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyang di porbadia, andorang sohabuhay. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na matetar pajalo ibana di hao pinarsilang, na tua-tua banatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, isimay mana mula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria topan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu do sogod daging ning halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian pardihutani parhalado.
Tabegi mati tingna masa dihuriata di bagasan samingguan. Piting Huria Minggu Patuluhon Dung Trinitatis 6 Juli 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan. Kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, asa molo di bagasan Kristus halak, natinopa nai baru mai, nunga salpu pangalaho narobi, gabe nai baru. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. 2 Korintus 5 ayat 17. Nama ragam, sada, situa mamongoti obas pesiun. Songo naung dititikon di hari Minggu nasalpu, sadarion di parmingguan pukul 09.30 wipon, pabrohaton ni huriatama inang situa a boru marbun dohot amang situa aruan mamongoti obas pesiun. Udut tusi patu pauma partamueon di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 naroon. Rapak dohot situa naung pesiun dohot nanaing pesiun. 2. Parguru maka tidakon haporseaon. Manang kelas katekisasi sidi. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2025 di Patupa Huriat tado pakobasion maka tidakon haporseaon tu 50 tolu halak ianak kon ni Huria. Jalalaos diuduti dohot marulaon nabadia tunasida rap dohot natoras. Sialani i parmingguon pukul 0 sia 30 wib di Pamaju gabe pukul 0 sia 00 wib. Tolu apresiasi ruas nama rumur 70 tahun tugijang. Di Minggu sadarion di parmingguon pukul 0 sia 30 wipon dung sipul titing di Patupa Huriat tado pasaat ulos hatuaon
turuas nama rumur 70 tahun tu gijang. Ima nama ulang tahun sahat ro di tanggal 6 Juli. Opat, seksi sekolah minggu, opat titik sada. Pada hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 pukul 08.30 sampai pukul 12 WIB akan diadakan kegiatan bincang ceria sahabat Yesus. Aku jaga tubuhku untuknya dengan pembicara Pendeta Abednego Sirait dan Susi Rio Panjaitan, praktisi psikolog anak dan pendiri Yayasan Rumah Anak Mandiri. Kegiatan ini ditujukan kepada anak sekolah minggu kelas 5 dan kelas 6 pada tahun ajaran 2024-2025 untuk mempersiapkan mereka memasuki jenjang pra-remaja. Dihimbau kepada seluruh anak sekolah minggu kelas 5 dan kelas 6 untuk mengikutinya. 4.2. Pada hari Minggu tanggal 13 Juli 2025, ibadah sekolah minggu dilaksanakan 1 kali, yakni pukul 06.30 WIB. 5. Seksi pendidikan. Batas akhir penyerahan berkas apresiasi siswa berprestasi Minggu tanggal 20 Juli 2025. Selanjutnya, acara ibadah pemberian apresiasi dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 27 Juli 2025 masuk pukul 12.30 WIB bertempat di gereja. 6. Seksi kesehatan. Pada minggu hari ini pukul 09.00 sampai dengan 12.00 WIB bertempat di ruang aula melalui Dewan Diakonia Seksi Kesehatan, gereja akan melaksanakan kegiatan donor darah dan pemeriksaan kesehatan. 7. Seksi sending. Pada hari Kamis tanggal 10 Juli 2025 yang akan datang pukul 09.00 sampai pukul 11.00 WIB, Dewan Marturia Seksi Sending akan mengadakan pelayanan ibadah di Lapas Cipinang dengan tema Dia Memikul Kelemahanmu, didampingi oleh Amang Pendeta Sarip Amsal Pasaribu. 8. Pelian bulanan keluarga. Amplop pelian bulanan keluarga tu bulan Juli 2025 nung ngaradebe di kotak na di teras ni gereja taon tabuak bema jala papungot tama di hari Minggu tanggal 10 Juli 2025 naroon. Moleate madiha disude panupahiota dihuriai bahen sangap di goar ni tuhatta. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon. Aka titing na asing boi mata jaha di lebara titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu de batama hita di sude panggul miton ningoluta. Saunari sahat mahita tu acara pasahat ulos hatuaon turuas ni huria nama rumur 70 tahun tu gijang. Ditiki hujahami goar ni amanami nanami rade marotu jolo mengadop langgatan manang altar. Laos marhiteon pinangido matu Dewan Diakonia laho menuntun nasida. Sada inang te boru tapu bolon nyonya te tabunan Opu Margaret umur 70 sada tahun wik sada. Dua Amang WH Pasaribu Opu Palen umur 70 tahun wik sada. Tolu Amang J Tambunan Opu Nisi Alfredo
tahun week 5. Onom inang L boru huta barat nyonya T Simanuk Khalid opulisa umur 71 tahun week onom. Pitu Amang OM Barimbing Opu Marsilam umur 70 tahun week onom. Walu Amang S Yaturi Opu Alena umur 72 tahun week onom. Sia Amang Situa MC Hutasoit Opu Holong umur 70 tahun week onom. Sepuluh Inang ISM Boru Sinabela Nyonya Situa MJ Siaturi Opu Amsal umur 80 tahun week 7. 10 sada Inang NM Boru Tapu Bolon Nyonya Situa AP Simangucong umur 72 tahun week 7. 12 Amang MC Majutak Opuni Sinoa umur 71 tahun week 8. 10 tolu Inang T Boru Tapu Bolon Nyonya P Simajutak Opu Debora umur 74 tahun week sia. 14 Amang Situa T Raja Guguk Opu LNK umur 86 tahun week 10 sada. 15 Amang R Aritonang Opu Marisa umur 72 tahun week 12. 10 Inang R Borusianipar Nyonya Erna 70 Opu Mauren umur 72 tahun week 15. 17 Inang T Borusiagian Nyonya Hasimajutak Opu Juni umur 87 tahun week 17. 10 walu Amang BF Manulang Opu Alicia umur 82 tahun week 10 sia. 10 sia terakhir Amang J Simorakir Opu Nisi Krista Jun umur 71 tahun week 22. Di keluarga molotung di bereng na tuai dang tahan jongjong boleh didampingi, ditemani ya, jangan ditemani saja di sampingnya atau di belakangnya, jangan dibiarkan supaya ada yang menemani. Ya, hurian itu hata di par minggota sedarion pasahat tama muse songonong di patu pahuriata pasahat ulos hatuaon tuakana tuata naong sahat umur nasida 70 tahun sahat rodi lobi siap 70 tahun na adong di huriataon nama ulang tahun saya tanggal 2 Juni sahat rodi arisadarion onom Juli 2025 alani Hamima mewakili hita saluhutna lahu pasahaton ulas satu auni tu aka ama ina na tua tahun nuaing tapasahat. Nuaing di pasahat huriata matuho inang na tua Opu Margaret Boru Nyonya Tambunan Boru Tahu Bolon ulos hatuaon nomor ulang tahun kopi 71 tahun di tahun non
marolopolop jala martua maho. Selamat ulang tahun. Nang dihamu amang na tua-tua opu valen amang WH Pasaribu. Ulos 1 tahun sian huriata di nama ulang tahun di tahunon 73 tahun. Marolopolop jala martua maho aman. Sian huriata. Nuaeng di pasat huriata matuho amang na tua-tua opu nisi Alfredo amang J Tambunan ulos 1 tahun di nama ulang tahun di tahunon 72 tahun. Marolopolop jala martua maho. Selamat ulang tahun. Di pasat huriata matuho amang na tua-tua opu Bernadette Doli amang situa JSP Pane ulos 1 tahun di ulang tahunmu papi 74 tahun. Marolopolop jala martua maho. Selamat ulang tahun. Di pasat huriata matuho ulos 1 tahun opu Lista Boru Nyonya Tesimanukalit Boru Huta Barat di ulang tahunmu papi 71 tahun. Marolopolop jala martua maho. Selamat ulang tahun. Di pasat huriata matuho amang na tua-tua opu Marsilam Doli amang OM Barimbing ulos 1 tahun di ulang tahunmu papi 70 tahun. Marolopolop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Di pasat huriata matuho amang na tua-tua opu Alena Doli amang S Yaturi ulos 1 tahun di ulang tahunmu papi 72 tahun. Marolopolop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Di pasat huriata matuho amang na tua-tua opu Holong Doli amang situa MC Hutasoit ulos 1 tahun di ulang tahunmu papi 73 tahun. Marolopolop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua opu Amsal Boru inang Nyonya Sintua MJ Sianturi Boru Sinabela sian huriata ulos 1 tahun di ulang tahunmu pa 80 tahun. Marolopolop jala martua maho inang na tua-tua. Selamat ulang tahun.
Diho inang na tua-tua, inang nyonya sintua, nyonya sintua ape si mangunsong. Nah, gitu. Ini dari kita makin. Si jabat baru nenggolan. Oh, harusnya tadi nomor 5 sana. Iya. Iya. Di pasak huriata matuho inang tua-tua, opu amabel boru. Inang nyonya MJ nenggolan boru si jabat. Ulos 1 tahun di ulang tahunmu papi 71 tahun. Marolopolop jala martua mah. Selamat ulang tahun ya. Diho inang na tua-tua, nyonya sintua ape si mangunsong, inang NM boru tahu bolon. Di pasak huriata matuho ulas 1 tahun sadarion, di ulang tahunmu papi 72 tahun. Marolopolop jala martua mah. Selamat ulang tahun. Diho amang na tua-tua opu ni si Noah Doli amang M si Majuntak. Di pasar huriata matuho sadarion ulos 1 tahun di ulang tahun papi 71 tahun. Marolopolop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun. Diho inang na tua-tua opu Deborah boru. Inang nyonya P si Majuntak boru tahu bolon. Di pasar huriata matuho ulas 1 tahun sadarion di ulang tahun papi 74 tahun. Marolopolop jala martua mah. Selamat ulang tahun. Diho amang na tua-tua opu Elenka Doli amang situa te Raja Guguk. Di pasar huriata ma ulos 1 tahun diho di ulang tahun pawalu 26 tahun. Marolopolop jala martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun, tetap sehat. Jone apa Juni. Diho inang na tua-tua opu Juni. Opu Juni boru. Inang nyonya ha si Manjuntak boru siagian. Di pasak huriata matuho ulas 1 tahun sadarion. Di ulang tahunmu pawalu 77 tahun. Marolopolop jala martua mahona tua. Selamat ulang tahun, sehat terus. Diho inang na tua-tua opu Mauren boru. Inang nyonya R napitupulu, inang boru sianipar. Di pasak huriata matuho ulos 1 tahun sadarion di ulang tahunmu papi 72 tahun. Marolopolop jala martua mahoinang.
Diho amang na tua-tua opu ni si Krista Juni. Amang J si Morakir. Di pasak huriata ma tuho sadarion ulos 1 tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Marolopolop jalan martua maho amang na tua-tua. Selamat ulang tahun sehat selalu. Nuaing pinanggi umat Tuhan makamang do inang na tutua nami, boy mangado peturuas ni riata setokin. Huriata HKBP Cijantung, kalau boleh sempat kameranya jangan stay di satu wajah. Onma akan tua-tuata. Ama ina ruas ni huria HKBP Cijantung. Na ulang tahun di tanggal 2 Juli 2025. Naong majalo ulas satu ausia kuriata. Tatanya komatok-tok nasida marhai pason margogo di umur nagajang nan nilihon di bata. Hud martangiang mahitatong hita pesaluna sahat masongon nasida si gajang umur 7 lanon. Horas madihita molon ngaboy tabuat aka dokumentasi na stokin boy mahita mulak tu hudulat tabi. Ya sudah, kalau sudah selesai boleh kembali akan natutuatan nasubui be sahalat namar dalan tadampingi amang dot inang. Huriani Tuhata, Tauduti Mabusia Carata, Marede Maita San Buka de nomor 610 sada, ayat sada do uduna, Uhud Pabungu Pelian, Kantong sada dot sada B.
Dameni debatana semurung sian saluhut naroha, imana mengaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatani debata nama bohali ngoluni partodiota, di minggu tasadarion di enet sian suratnya Apostol Paulus tu Huria Galatia, di bidu onom, mamuka sian ayat 10 sada, 1 10 lalu, hujahon madihita, songonon maridok. Sipaingot parujungan. Tadahamu ma balgani surat ni tangaku. Sude nariko roha dihasangapon ni pardagingon, manosak-nosak kamu pasunaton. Asal unang taonon na pangalilion siala silang ni Kristus. Aigarina sida jauh dihian dang diraduti patiki. Alai naing dohamu tarsunat di rohana sida, asa dipuji nasida dirina marhite sian daging muna. Alai dauma sianau nama muji diri, anggo so siala silang ni Tuhata Yesus Kristus. Marhite-hite ibana do tarsilang portibio diau, jala aupe tarsilang do maradopon portibion. Ai manang sian hajahudion dongan manang sian hasi pelebeguon, dang mahuai ikon natinopa nai baru do. Jala damema dot asini roha tu saluhut na mamarangehon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang mapola disusai agia isyau ai hupa buat do akatadda ni bugang ni Yesus di dagiku. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus ma toddimuna ale akadongan. Amin. Ido sahat ni hatani dibata ojahan ni jamita dihita. Horas marita kamanginang. Horas dihita na digarejaon dohot nama dohoti namar minggu di inganat tabe mungkin di jabuta mungkin dia ke inganan dia ke perdalanan doa ke ulauta. Di guari do di minggu tasadarion topik tu hita gabe natinopa nebaru. Aliat dorang so huduti patorak ko jamitaon di hari minggu nasalpu di pukul 6.30 nungah hupa sunggul hotong, di parmingguan pukul 15 hupa sunggul hotong, di parmingguan pukul 7.30 pe hupa sunggul homa ati biarong nong marminggu nari minggu nggak dibigi dan pola buaya teh. Ninga dibere kamu tahe di jolo ni hudulatai tapi orang jorong ko tempel tahe di si. Harus tahe tempel ho di si tahe. Na merah-merah na botari. Baga depi sudi. Arong gronong siga. Daw ngate. Jala sengke masongoli turus sudang pala siga. Alana di na parjolo na ong tababay ni. Hupamanat do. Di hari biasa roa tu garejok kubereng. Darong nang kusada na selamat. Senoraku ma. Ala ni sirus na mabigi jamitai maharo sudi ruason sabil songoli matangan ne hora makuraki harotasin oraku. Ya. Sudah do cacat, sudah do merluakan. Ya. Mudah-mudahan ala ni sirus nama bagi jamitai, ubayan nasape songoni maladang sadar tangan nai. Ala porsia dua tong dangadong namar minggu pukul tong 10 nama bayinya teh. Amin. Nari minggu tong ngopi tu pidang adongin nado. Jam 10 pidang adong do. Aku botol gak bisa manuaing nama kuraki ya teh. Ala pos roak manginang bagian ni ya melati dirita mai. Manang naso ngodia pe hita pas bar minggu ni unang gabe tahuraki nadong dibaen huriata di huduratai manang aka naso perlupe unang tapata di kondisi ya. Jadi mara so tu hita asa tajagahon tong taramoton. Na paduahon di minggu tasadarion laos di patupa huriata do ulaon dua ulaon na sasitong na sangat penting di bagasan nguluta. Na para jolo na kipasaton ulo satuan tu akan tua-tuata na marulang tahun 70 tahun tu gijang. Nunga pa 3 hali honon mulai sian Februari 1 Junion.
Isu namu akan tua nami na doho pino parmuna tahe di parmingguanon. Doho do tahe akayana kota doho do te. Ipa buah hamu do takas majalo ulo satu do bapa hari Minggu. Oma hari Minggu. Roma hamu. Ai holat tahun do pasaton ni hurie tahun naro dang arong be. Kan? Ini sangat monumental. Ya. Radang di baik kamu do pe ulang tahun nak. Mungkin dah ngapala terbaik kamu ulang tahun tu akan tua-tua tai. Holat tangi yang dari pasar tamu tu Tuhani alai di minggu sadarion takas di patuduh kuriata lasni rohana namar ulang tahun akan tua-tua tai. Ya. Sehingga ini juga menjadi semakin menyemangati semua keluarga, anak-anak pinoparnya akan tua-tua tai nang makamulatehon akadingkan bahasa ne debata tarlumobi memarhite-hite ngulunya ka na tua-tuana. Suatu ngadong adalah bapak sendirilah pergi di situ namusik kan. Alih hubera nakinyan gudanggo wajah-wajah yang mirip dengan orang tua kita yang menerima ulos satuaon sadarion. Songoninang aka situa na masuki masa purna baktian non pabor hatota amang situa aruan do inang situa borumar bunate. Doh do akapino parmuna kan. Alana holat tono do pabor hatot tono dang pabor hatot betong kan. Jadi bisa kita bersama-sama menyaksikan kemuliaan Tuhan, menyaksikan kemurahan Tuhan, menyaksikan kebaikan Tuhan, itu yang terpenting. Boy natorastai gajang umurna, boy natorastai pasidukon ulaunna memasuki masa purna bakti, songon partohonan situa sadarion. Sehingga kita bersama-sama ikut mengucap syukur dan memuliakan Tuhan. Alania kamanginang lasongon hudok konakin di minggu tasadarion di jodoh hita asa takas terus rata jala mangulu hita di bagasan panopaon nai baru di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ido didokon gabe tinopa nai baru. Monota jaha di 2 Korin 5:10 itu taringot tu na tinopa nai baron masih takas didokon Apostol Paulus songonon. Asa molo di bagasan Kristus halak na tinopa nai baru mai nunga salpu pangalahon narobi gabe nai baru nunga salpu narobi gabe nai baru ido unok ni na tinopa nai baru gabe na tinopa nai baru marlapatan adong pergantian adong perubahan sian narobi sian naliling tu nai baru. Molo di tod dini tahun parhuriau tadi tahun non ido dari guaran nai transformasi. Ada perubahan yang terjadi dalam kehidupan orang Kristen sebelum percaya kepada Kristus dan setelah percaya kepada Kristus. Ada perubahan spiritual yang mendalam. Gabe natinopa nai baru, maka ada perubahan rohani yang radikal. Mengalami kelahiran baru, mengalami pertobatan, mengalami perubahan dalam kehidupannya. Ido naparjolo nang si berengota di bagasan ngulu tahun. Bohama ngulu nai barui, bohama ngulu natinopa nai barui. Nakin nang tu gerejaon sudah doh hamu tahe jolo lao tu jolo ni kaca. Arong gola 10 lao nakit tu jolo ni kaca. Cermin, kalau saya mari dipakai baju na eta malam matu gereja, ngarang pala markaca ngabe beres. Biarong ko tahe. Sudah do raau penakin, nang pesorong be ubut tu si Suryo kutong ko lawa tu kaca. Apalagi ibu-ibu ate. Hiado usah ada tiki parkir sada parkiran di gunung pesta. Kebetulan agak hulum kaca di mobilon. Dak sadar haroi naton darong ko pejol mai bagas. Saya nai mana mah di saya huwa bereng-bereng mak. Baru hubuka mananget kaca di mobil termerika di mana. Baru kapi jol mai bahasa dari mana piga liling songoniat. Bahasa taulah songonita he. Asa boleh terpastihon ya penampilan kita oke atau tidak. Arong ko nakin rana rautu gerejo pe ngai pakai jo baju nakin ibereng mesti kaca songona susuman doget timon inna. Songona ka di hutan di Parhaladon nuansa kuning hamu teh. Ya, nuansa kuning ya. Kebetulan ada beberapa kuning bajunya.
Dipakai juna perjulun. Songon apa sak-sak kudu kuningon ina, ibuka musik. Idul sada naik. Anu ina, mak, arong ibere ku baju kuna hunit na sada naik ina. Coba musik. Songon sopas ina. Coba tuluhon. Tong dang pas mula tong sudah perjului. Ya. Toy mana perjulun na mana paling pas ina. Songon akenat na belajar di pasar iri. 10 toko dijalani, tonggo tu toko perjului mulak kan. Ya tetap penampilan kita. Baru naing, enggak tadi dia mancung naing. Nah, saya mau semeta baik kan. Karena memang kita sangat memperhatikan bagaimana tampilan kita supaya benar-benar meyakinkan, percaya diri. Karena kita tahu sepertinya sudah pas. Alai ngulu ne baru dah persoalan penampilan. Bukan persoalan tampak luar. Tapi hidup yang baru itu persoalan sikap hidup tentang bagaimana nilai kehidupan kita yang terdalam na perbagasani ido narikot ikon takas ibaru berubah. Molo di ayat nasi nadokon nunga dipamate disilangi bakko nalidengi nunga mate bakko narubii dinatar silang Kristus di hopinor silangi. Jadi nga mangulu hita di bagasa kay baru anak kamanginang. Nalilingi nga mate. Ay mula nga mate walo tahe. Boy dope mangguit-guit. Dang boy bete. Makana idoko kalak bata malolong na mate. Na marujung ngolu. Di rumah duka di peakon. Tolong do nunga bostang. Bostangi nunga. Ya sudah kaku. Tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Molo sanga mangguit topu jari-jari namate di rumah duka sudah doh padita marika cedera lari. Alam ngatakas di boto dia tusi molo ngamate dang adong bimanang ngahabui bainoni mangguit pedang. Ya bergerak pedang. Ya. Ala hita jol mana mangulun jujut tiado makilalau serarong kopi bui dihilalan namation. Kalau diangkat putih namate songon napeolo ulang peolo hacitan non hilala ina biarang bihalalai. Ipa balik-balik pedang orang beda hilalon di manangna. Itulah yang mati. Tidak bisa lagi apa-apa. Nuain di dokem mati kita. Nunga di pamate di silang di Kristus. Bako dot ngolu na robii. Nunga mangulu hita di bagasan ngolu na tinopa ne baru. Nuain molo di dokos songoni rap mahita. Aupe hamu amanginang. Rap manulikiti mahita. Mulai dokodo nunga mate. Bahasa saya mangguit-guit depe bakko narubi di nguluta. Alani di pertanyaan aku dokon ulang saya pangulu-ngulu hamu benong mate. Nga di pamate bakko narilingi. Nunga di pamate bakko naburuki. Alai saya ta pangulu-ngulu terus di bagasan. Hadir yot. Oh mana para jol di payung hata di bata di minggu tasadarion. Alani do mulai dokon. Huria persauran Kristen. Kita inilah persekutuan orang percaya. Persekutuan orang Kristen. Persekutuan orang yang sudah dibaharui di dalam Kristus. Siapa ini orang Kristen ini? Yaitu orang-orang Kristen yang dahulunya hidup di dalam kebatakannya. Huria, Kristen, Batak. Sudah dibayar di sini. Huria, Batak, Kristen. Alai Huria, Kristen. Persauran ini akan nong tinopan baru dihita. Persauran ini halak nong prosia di Kristus Yesus. Alani masih tak kasma ikut ingotota nunga mangulu hita di bagasan ngolu nai baru nunga di topa di panopaon nai baru nunga sirang hita sian ngolu narobi nunga di pamate di silang ni Kristus. Jadi songon na pauli bagasidui bagas nalilikian nunga lam sega dungi Roma na puna sejawi atong tarupak ko majabuan tapauli ma ne baru. Datung tarida bedisi bagas nalilingi ay nunga dirupak ko ni nunga dipadiri bedisi bagas ne baru. Jadi seperti itulah kehidupan kekristenan kita di dalam Kristus yang sudah ditebus di dalam kematiannya di kayu salib. Nunga gabi akan ne baru hita. Unang be saya mangulu akan nerubii di bagasan ngoluta. Ido na pinaingon ni Apostol Paulus nang tuhalak Galatia di surat naon apalah di pangujung ni surat na tuhalak Galatiai.
asa buaru nasida mangulu hot di hai baruan di bagasan Kristus Yesus. Dan kesannya dia sangat menegaskan itu. Dia menekankan itu kepada orang-orang Kristen Galatia. Begariada di bagasan mungkin dia juga kekesalan. Ala saya dipabegi-begi adong rumang ningulu nih halak Galatia na songon na meoleol ala nia kana masa nani depan nesida. Ala nido pola dibain ibala dia 10 salanakin tadahamuma balgani surat ni tangaku. Kado hamu tahe marwea ngasudi behita marwea teh. Ya, mar SMS. Molo ngadong na marwea mar SMS tu hamu akamanginang huruf besar sudah dibaen. Kemungkinannya itu dia sedang mau menegaskan sesuatu hal. Atau juga mungkin dia sedang sangat marah kepada kita. Atau ada juga mungkin dia nggak tahu merubahnya menjadi huruf kecil. Ada nggak tahu songoni? Gak bisa diri pun bah ngamurukia kape ronda tua naroha masongoni kan? Karena kesannya memang itu. Coba nanti cek. Jika ada tulisan yang caps lock semuanya satu kalimat. Itu ada hal-hal yang mau diberitahukan di sana. Pertama dia mau mengatakan yang saya tuliskan ini adalah sesuatu yang penting kau perhatikan. Yang kedua ini adalah sesuatu penekanan kepadamu. Atau juga aku sedang marah dan kesal melihatmu. Maka dia menuliskannya dengan semua huruf besar. Tapi pernah orang juga menuliskannya dengan huruf besar. Bukan karena kesal, karena menegaskan atau karena sedang marah. Tapi karena dia tidak tahu merubahnya dari huruf besar menjadi huruf kecil. Mudah-mudahan meletung adong pena songoni ala nasatu sidate tak kirim masuk. Tapi di sini Paulus mengatakan tadahamu mabalgani surat ni tangaku. Memang sebelum nape apostol Paulus on dan apalah ibadah sendiri manurat. Aka surat nai di jo ibadah akan aposona manuraton ala ibadah mama katahon. Songon opung tanah julu baju surat tuan ibotom. Atong buat harotas jo. Buat pena. Mangradi mau pohupunon. Surat toma mandapoton anakku di Jakarta. Ngabe ini kan ngopung surat tomuju museon ini kan dia lisan dia beritahukan. Ale maloon Paulus sendiri langsung menuliskannya dia mengatakan dengan tulisan yang tebal. Asa takasdo di parateo kamu, asa takasdo di pamanatamu, asa unang lebahamu tunahudok konon. Ini menjadi perhatian penting dalam kehidupan kekristenanmu. Jalaido nang dohonon nang tuhita diobason akamanginang. Unang be meoleol ha kristenota ha porosiauta alani ragam ni aka namasa nata adupi. Diobasi adong ko hala Kristen nang porsia du Kristus alai gabe marbalik muse pinomat mangulahon ha porsiaon ha Jahudion songon nani dok ni aka hala Jahudi. Parjolo ala naing paluaho dirina sian aka hamaolon. Lao paluaho dirina sian aka pangalion. Tongo di hati-hai nasida digonggomi harajaon Rom. Kekaisaran Romawi tidak pernah suka dengan kekristenan. Tapi kekaisaran Romawi itu sangat menerima kejahudian. Lalu orang-orang beragama Yahudi diperkenankan bebas, tapi orang-orang Kristen mengalami penganiayaan. Lalu ada sebagian orang Kristen itu kemudian mau melakukan hukum-hukum kejahudian hanya supaya dia tidak mengalami penganiayaan. Gabi ulu mana sida manggulahon aka ruhut-ruhut ni hajahudioni asa unang biadu pinasida aka parukilon do hamaolon. Di zaman ini di beberapa puluh tahun sebelum sekarang ini pun itu sering kita dengar di tengah-tengah bangsa kita ini. Dangotik halak nong porsia di Kristus Yesusian gabe manadikon ha porsiaonna hanya karena menginginkan satu dan lain hal dalam kehidupannya, terutama di tengah-tengah bangsa kita Indonesia ini. Ay buama ulu na julo dokon. Buah sedang buih gabe kepala seksi. Buah sedang buih gabe kepala dinas. Buah sedang buih gabe pemilik jabatan-jabatan di pemerintahan. Ay buama buih, ay nga bata Kristen depe ho ina songoni. Akhirnya tidak sedikit orang akhirnya meninggalkan imannya hanya untuk mendapatkan hal-hal itu. Alani do takas dipaenggot oleh apostol Paulus, jangan. Ulang besai olo mulak holan alani
Lao pauluaho dirina ala nyaka na manosak-nosak kamu di tonga-tonga nyaka ngolunguna. Sekali percaya kepada Kristus, yang lama itu sudah dimatikan. Nah paduahon akan manginang di payungoton hatari di batau tu hita unang ma baik kamu haporsiau mana ugamu bunai lahodalan paburnang-burnang dirimuna. Mau memegahkan dirimu. Ala idol di hanguluhon nang halak jahuri di hati hai. Dia 10 tolu dilakukan aigari nasida jahudi hian dang diradoti patiki. Alai naeng dohamu tarsunat di rohana sida asa dipuji nasida dirina marhite-hite sian daging muna. Ternyata gerakan kejahudan itu terus dilakukan bukan karena hidup spiritualitasnya yang jelas. Tetapi justru hanya mau mencari kepentingannya, bahkan mau memegahkan dirinya sendiri. Ainuai ngadong go gerakan-gerakan luar biasa molo tatotoni ngado rahamu mana deya ti. Adong gai idok tahe pembela agama apologetis ina do tahe. Isi nong jadi bigihamu tahe. Ngado kuberak sia pardopan non ngado ngom pardopahan na sejuju menangi-nangi mana. Isi do tahe. Si Edi sate. Itu tahe namar kacamatai baru adong kopi si Elia. Ya. Gudang nuaeng. Neng dohonok manginang kita boleh mendengar itu sebagai bagian menambahkan pengertian kita. Tapi ada sesuatu hal yang harus kita cermati. Yang terpenting dalam kehidupan kita ini bagaimana hidup kita ini menyaksikan kehidupan kekristenan kita di tengah-tengah dunia ini. Dan persoalan buhahita patorang torak konya apalagi dokon membela agama ninna dak perlu bilaon Kristus do nama kokopita. Tapi bagaimana hidup kita ini justru menjadi garam, menjadi terang, menjadi teladan. Aku justru lebih tertarik do dak kuta deisei. Alai tertarik kau di berita na hubigi napi nama sana nang pe mangadopi hamaolon ibana alani akadonganta na patupahon penggerebekan na di Sukabumi de tahe. Dungi Roma gubernur nasida atong empatik kutuho hulehon ma laho paulihon muse bagasmi. Dia luar biasa. Tapi apa lebih luar biasa dari seorang yang punya rumah itu tahe. Ahlu nataboto di jalo ibana alang dipakai ibana pauliho bagasna alai di lo ibana muse iya itu. Atong ngahujalo be alai huleo ma padinggaton inganan parsobamuna tuna pinaporsian muna. Saya kira itu justru menjadi kesaksian yang lebih luar biasa. Itu menjadi garam yang sangat memberikan rasa, terang yang sangat jelas memberikan cahaya di tengah-tengah kehidupan kita ini. Jadi dang laho paburnang-burnang diri, alai laho mabahen portibion lamakina lahon Kristus sido Tuhan marhite nguluta, marhite parangeta, marhite hite pabahenata. Atong bohado ngulu ni halak nok tinopane barui. Parjolo hak Kristenon dang soal penampilan alai sikap hidup songon hodokon laki. Huputik maju muse ilustrasi nok kubayan na tuari di renungan harian. Songon nahudokon lakin sudah kita menjaga penampilan non. Lalu satu hari ada seorang istri lalu dia beli alat perekam dia tempelkan di pakaian suaminya. Yang setiap pagi terus bercermin ketika mau pergi kerja. Dungi alat perekami di pasak konibana borhak mamatai tu parkerejuan sudah nanidok nyamatai terekam di alat perekami. Di padokanna di jabu, di perdalanan, di kantor lau mulak satu jabu terekam. Dung sahab borngin di jabu Roma inatai. Pas ini dulu bajumu nina. Kenapa? Dungi dibuat imana malak pada kami. Dibuat ibana mas speaker. Ayo Pak duduk dulu sama-sama di sini. Setiap hari saya lihat kau menjaga penampilanmu mau pergi ke kantor. Sangat rapi. Tapi coba dengar apa yang kau ucapkan satu hari ini dalam seluruh interaksi. Dibagi nasi dan dua mak. Ternyata na gudang ngatong nasohata di padokonnya matai. Dohot tu natai. Paya kom HP natai saping. Bagaimana ini?
Sokoni mahar maru tunggu mahar mana tinak teh haro tong. Ya, ngedumel. Pas di lampu merah, holan macet, tong ngedumel. Di interaksi ada dongan di kantor, tong muruk. Saat dijabu, tong mengeluh. Dungi dok kalimat inatai mah, udah kau dengar tadi Pak? Ya. Tampilanmu luar biasa setiap pagi pergi kantor. Ternyata perkataanmu setiap hari tidak sejajar dengan penampilanmu berpakaian itu. Tentu ini menjadi perenungan bagi kita. Tampilan kekristenan kita sangat luar biasa. Tetapi bagaimana kita menyeimbangkannya, membuatnya menjadi selaras. Mau songoni ulu ini penampilan songoni ala Kristen. Maka harus seperti itulah juga indahnya sikap hidup kita, perilaku kita, tindakan-tindakan kita sebagai pengikut Kristus di tengah-tengah ngulu tahun. Jadi harap lagi mangul di Hai Baruani, sikap hidupnya semakin nampak. Dapat dua hal saling membangun, bukan saling mempersalahkan. Mangul nih barui. Adongko sahala ina songoni, mau lomar mobil halaki. Terodo ina tom madoko to amate na menyitiri. Awas kiri. Nah isi masongon itu. Rem ina kan. Ala sebere ko di sesemu ro motor ina kan. Ngajut rohnya maton. Awas lampu merah ina HP 1 kilometer naik do pe. Lampu merah kan. Jadi sejuk rohnya maton. Disadati kipas mama ngalopai nate di dapur. Ro mamaton. Mah kecilin apinya. Nah. Dibagi leng. Besarkan sedikit lagi, kan? Pabaliki, ika gobung na digoreng min, kan? Juk maruhan natay. Udah mangalopa, ho mangaturin na matay, kan? Tero mamatay madokon. Songoni maju di rohaku molo mabuah mobil. Say patu beko. Tapi yang jujur sini kan, bukan membantu, bukan menolong, tapi ya terus mengkritik. Saya rana salah masudina niulanai. Hape dung didokot di mana songoni, ibana pe jutia de rohana. Jadi jangan sikap yang baru bukan seperti itu. Adalah selalu saling menolong, saling membangun, dan saling menguatkan. Bukan saling mempersalahkan. Baru napa teluhon napa pudi. Ikon lam takas do pos ni rohata, di debata, ibana do nagabe si penjamin ngoluta. Dialah satu-satunya. Kemarin sore kita memberangkatkan anak-anak sekolah minggu kita yang akan memasuki remaja. Jadi rokok do tunasida, cita-citamu boleh berganti. Harapanmu boleh berganti. Keinginanmu boleh berganti. Tapi Tuhanmu tidak boleh berganti. Sekali Kristus, tetaplah Kristus. Percayalah karena dialah yang dapat mencukupkan dan menolongmu dalam seluruh kehidupanmu. Amin. Jadi no tedehon deui, nakin nu ngata tedehon, adong gotong edeta nomor 400 pos rohaku di Tuhanku, dang tarbain tarhirima. Unang tauji mangalui aka debatana asing, ibana do debatana tutu, na bui paluaho kita jala pasahaton aka lasni roha di ngulut tahun. Amin martangi yang mahita. Moliati madiho Tuhan, nunga di palua sohami tu mangiho katam di parsauran nami sadarion. Manugu hami asal manok tong mangulu di bagasan natinopa nebarui. Nunga salpu narobi. Nunga di loko hai baruo di hami marite Kristus Yesus Tuhan nami. Atong mangulu di bagasan hai baruo ni mahami Tuhan. Unang say mulak behami tu pudi. Tu narobi tu akabakko pangalaho nong tersilangi di bagasan Kristus Yesus na tersilangi. Atong pargugoy mahami laho makanguluhoni Tuhan. Asa takas ngulu ne barui patar marhite sadok hata parangi dot ngulu nami. Patari nang di tengah-tengah di ngulu nami marsada-sada. Di keluarga. Dia ke ulawan nami. Dia ke parasaran nami. Nang di tengah-tengah di ngulu ni parhuriaon nami. Tengmoliati madiho Tuhan. Buanon nami mahatami. Di tengah-tengah di ngulu nami si ganupari. Dio basot pe hubak kami di tangyangon Tuhan. Mauliati ni roha nami. Ala di loko dolas ni roha dia kana tua-tua nami. Gajang umur nasida Tuhan. Jalalas rohani huriam. Gabe di pasahat. Songot tadda ni hamoliatan ni rohani huriam. Di pasu-pasu mi dia kana nasida. Marit yaka ulos satu aon. Atong homa na mangusehon. Olop-olop las ni roha. Dot hatu aon di ngulu nasida. Asa totok nasida.
marlas ni roha Tuhan. Pasu-pasu nang sudi pinoparna, kaya nakon na pahopuna Tuhan. Asa nang mariting ulo niya kapinopar na ipe, tung takas di pakilaw na sida, dengan di basam, doa siniroham, di ngulu niya ka na tua-tua namyon. Padao mara, abat-abat, siyan ngulu na sida, siyan ngulu ni aka pinopar na Tuhan. Dio basope madok moliati hami tuho. Nang parbuharaton nami maakan naposom, mamongoti masa purna bakti. Dung makubasi na sida na selaon nai, song partohonan situa mamar halado di tengah-tengah huriam hakabisi jantungon. Dia manami amang situa aruan. Dot dinanami inang situa boru marbun. Moliati di Tuhan. Godang matongon na pinaluasmu, di hobasi na sida, di hasitua untuk dihapar hadon nai. Atong marparbui mai dingolu ni sadoros ni huriam na hinobasan na sida. Dina bongot na sida tu masa purna bakti mamuka sadarion. Tu homa hupanggopo kami na sida. Asal tong marlas ni roha marolo polop tordina naong nilehommu akapartikan nauli na sida. Tujuranope terton di bagasa kahipason gogo tok las ni roha na sida. Moliati manang di keluarga na tongon rap doh na sida di bason. Na takas nang patuduhon topangan, dukungan, support tu akan apa somon dia ka ulah pako basor nasida na selon pasu manang sudi keluarga nasida dinanami inang situa aruan dok dia manami amang situ morang moliate di Tuhan di gogolas ni rohanan di homu nasida mendampingi akan apa somon saledingon atong sahat manasida tu masa purna bakti marolopolop jala marasni roha manasida di bagasan Kristus Yesus tangihon jala uloi matangiang nami amin. Tapuji matu hata marede mahita lau sitikan maredion tapas sahat ma pelean dohot topangata tu ulaun diakoni sosial ta.
Hurian itu hata, diobason lah sepatu tama ulaon, laho paborhaton, amang inang situata namasuki obas pensiun. Hama kadongan nasa huriaon, marojahan tu aturan dok peraturan Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002, dung amandemen paupaton 2020 tolu. Paborhatot tama inang situa ati borumarbun, dot amang situa Effendi Aruan, madalani obas pensiun mamu kasadarion minggu tanggal 6 Juli 2025. Alani tapuji matuhata marede mahita sian nomor 130 ditikina maradion Roma amang do inang rap do keluarga tujolo. Marede mahita. Adorang sohu paborhatami hamu memasuki obas pensiun nuaing jumoloma tabigi surat keputusan Purna Bakti Muna. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cijantung Resort Cijantung. Surat keputusan dan ketetapan pensiun nomor 007 garis miring SKP garis miring HCRC garis miring D8 Rumawi garis miring HKBP garis miring 8 Rumawi garis miring 2025 dan nomor 008. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cijantung di Jakarta. Setelah menimbang aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat bab 9 pasal 43 halaman 193-194 tentang masa pensiun pelayan tahbisan penatua HKBP. Memperhatikan keputusan rapat Majelis HKBP Cijantung yang dipimpin Pendeta HKBP Resort Cijantung tanggal 11 Januari 2025 dan rapat jemaat tanggal 27 Januari 2025 serta sermon majelis jemaat tanggal 1 Juli 2025 memutuskan dan menetapkan 1. Nama marga Sintua Ati Buru Marbun, tanggal lahir 5 Juni 1960, menerima tahbisan 1 Desember 2013, lingkungan Wik 1 Cijantung 1. Nomor 2, nama marga Sintua Effendi Arwan, tanggal lahir 14 Juni 1960, menerima tahbisan 13 September 2009, lingkungan Wik 3 Susukan 1. Pada hari ini, minggu ketiga setelah Trinitatis, tanggal 6 Juli 2025, telah pensiun dari pelayan tahbisan penatua atau Sintua HKBP Cijantung Resort Cijantung Distrik 8 DKI Jakarta. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas kepelayanan penatua jemaat diucapkan terima kasih. Firman Tuhan, janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu, dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia.
Roma 12 ayat 11 dan 1 Korintus 15 ayat 58. Ditetapkan di Jakarta pada hari Minggu tanggal 6 Juli 2025, Pendeta HKBP Resort Cijantung, Pendeta Abednego Sirait STH ditandatangani dan distempel. Nunga di begahamu surat keputusan ketetapan masa purna bakti sian hapar hadoon di HKBP Cijantungon atong paburaton nami mahamu memasuki masa pensiun. Ali inang situa ati boru marbun mardongan pos niroha di debata ama dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia sedarion Minggu tanggal 6 Juli 2025 hupa borhat mahamu maddalani obas pensiun sian ulaon hapar haladooni sai di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriaima pakoba syamuna salelengon jala diramoti mahamu dia ka ari-ari ningolumuna jala diparrohai mahamu madai hinauli ni tiki pensiun si dalanamuna tuaka ari namangihut. Amin. Selamat pensiun Marina. Aliamang situa Effendi Arwan mardongan pos niroha di debata ama don anak Tuhan Yesus Kristus dot to di perbadia sadarion Minggu tanggal 6 Juli 2025 hupa borhat mahamu mandalani obas pensiun sian ulaon hapar haladooni sai di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriaima pakoba semuna nasalelengon jala diramoti mahamu diaka ari-ari ningolumuna jala diparrohai mahamu madai hinauli nitiki pensiun si dalanamuna tuaka ari namangihut. Amin. Selamat pensiun ma di halak amang. Hurian itu hata onma amang dor inang situa tarap keluarga nong tapaborhat memasuki masa pensiun atong totong mata tangnya kon nasida di bagasan hai pason dolas niroha di pardal ningolu do pakobasion di tengah-tengah di keluarga na masyarakat tu tikir nengkroon nuaeng los tapasahat matiki tu nasida laho pasahaton hata partadingan parjolo mano pinasatu keluarga ni inang situa a borumarbun dungi diuruti menon tu keluarga ni amang situa Arwan. Poin mas diatur hala inang mak nama dau kata. Mau lihat ma pas dulu tadok tutuata ala boy sahat tina tahun mamongoti pensiun. Mau lihat ma amang nonon nami itu amak pendeta dot sude akka pendeta fungsional nak songoni tuhamu amak perlado dengan ni natal saulaun. Jadi tu hamuna dengan nami luasnya kabisi jantung untuk melihat itu kami. Boy inat tahun
mendelani ombas pensiun. Terlubomi ma di ueksada. Molo tungadong akka kekurangan na tahun amin mangido maaf muliati ma. Mula tema di tuhatta, mula tema di tasalutna, mewakili amang kebetulan roh hami boru dohot helani inangon, mado muliati saluhutna tu perhalado ni huriata nang sude amang inang ruas ni huria HKBP Cijantung, mas cailas rohanami di nanunga pensiun di hasituonna inangon sahat ula tohonanna di boga sasadarion pangiduan nami tangyang nami amang inang saluhutna tuhamu saluhutna asa toktong buat kamu inangon di boga tangyang muna asa boy di bogasan hahipason maralas roha di mangulahon ak kaulon na tujualanon toktong man yan pangiduan nami nang penunga pensiun inang toktong ma di bogasan pelayanan alahu boto kami disido las ni rohani inang disido kebahagiaan ni inang na mangulahon pelayanan ni tuhatay mulai tema di tuhatta mulai tema di hita salutna. Parjolo hita mandok melihat tutuhata pardengkan basai ala dilehot tiki dihita di bagasan tikyon nah hormati kami amang pendeta nami inang pendeta fungsional na adong di Huria Cijantungon nang sudi dong aku ina amang perhalado nama saya hormati kami songoni matahe ruas ni huriat tanah adong di Huria Cijantungon ama ina nang sudi akan aposo amang inang di pengulaun nami nasay laon dang tagamon sugudang akan nahurang husa dari hami doi dang apala sikop sipata hula hami ulaun nami alay berusaha do hami nian dia kaulau ni nang pesong ni segudang do aka hurangan di hurangan nami amang inang minta maaf mahami di sudena aka kekurangan nami nasa lelengon na mangula di Huria Cijantungon nang pedang pula lelek kami heran nasa kilo mata do perasaan tung masay hatop Tuhan dangarong sedia na huula ni naroha alay molehate mari Tuhan ditangyang muna akamang akainang dia kahurangani minta maaf mahami terlumobi ma di ruas ni sada Cijantung masada hurang aku manginang nakingang unang sape manete kilukin naro aku alay manete sendiri dia kadamang dainang ruas ni sada Cijantung nah khusus kulayani kami godang akan humrang mola tungpe adong akakaluhan mi ruas dang tertanggap kami di ruas ni sada Cijantung amang inang husadari kami doi alay tongdo hubere kami haburjuan ni ruas khusus na di sada Cijantung naso pola gudang akaparungutunguton menyadari menerima segala kekurangan ni kami ama situa na adong di Cijantung au sehupuji do
ruas na adong diwe sada Cijantung. Molo tung pe keadaan ni ruas ni Cijantung natung masai marhangurangan alai molo adong akasi hatan na membangun tu gereja dakyado pe hubegi adong ungut-ungut. Imalas ni rohaku na parjulo diwe sada Cijantung. Jadi muliate ma amang inang, diaka kekurangan nami na sa lilingon, tangya ko kamu ma amang lamdenggan huriaton, lamdenggan akapalayanan, molo tung piadong kekurangan nami akaparhalado, marsitutu mahamu amang akainang, manangyakon, rak martangya kita, ay berusaha dohami sa luhut na mabaydenggan pelayanan di Huria Cijantungon, alay dangadong na sempurna. Jalan terakhir tuak kadong aku perhalado inang amang perhalado nian martinggal hata do pehita di persermonan hari Selasa. Lam tu denggan nama pelayanan tadi Huria Cijantungon. Nungatar barita Huria tahun dia kasadani rohata. Lamar semangat mahita amang inang lam membangun Huria tahun asalam uli tujuluanon marsanga ma tuhanta muliate imarana boy hupasahat tami. Horas tuita saluhut na. Kami mewakilin dari keluarga Sintua Effendi Aruan mengucapkan banyak terima kasih kepada semua ruas HKBP Cijantung yang telah memberikan dukungan atas pelayanan kami selama ini. Begitu juga kepada keluarga Parhalado, begitu juga terkhusus untuk WEK 3 Susukan. Terima kasih banyak kekurangan, kesalahan yang mungkin kami tidak sadari atas pelayanan kami selama ini. Mohon dimaafkan inang, tanyakan kamu hami asa setelah pensiun boy kami makin sehat tetap melayani, walaupun sudah pensiun kami tetap bisa melayani Tuhan. Terima kasih juga untuk keluarga Pardihuta Parhalado atas kebersamaannya selama ini. Mungkin banyak juga perkataan atau tingkah laku yang saya perbuat, mohon maaf amang inang. Hanya inilah yang bisa saya sampaikan, mauliate hataki hata tambahan. Orasma dihita saluna. Mulate ma tepat satu tuata, mulate manatu apa dita ilio depe kesempatan tuami, apa satu hata pertandingan. Di hamu amanami nanami ruas ni Huria HKBP Cijantung. Orma namar guar situa epin di mukira gudang rawera nasumanada iba. Ala memang kurang marsaur di batu aka wik nasing. Alai memang sokonima kedan iba. Mulu ni rajumadu manang mulu ni evaluasi lo memang semulai di calotun iba satu sonari. Gudang dupe memang nasubui ni ulahon nani tugas son ni Huria itu iba. Nirajuma metutu aka nihilala di hahurangan niba, di kemampuan niba, di keterbatasan niba. Adang terus terang dokon, tak hinaholongan dope, tak uhaholongan dope Tuhani segenap hidupku di dalam nama ulahoni. Sonari do huda husadari. Jalo hubereng sainang dope nian iba melanjut alai aturan dona bain. Ikosiko ma 45 tahun. Alaniro buru ya kahakurangan nami amang inang
Merpengaju mahamu di kami, iman abu terbaik kami. Muliate mari Tuhata. Butima. Ya, Abu Bera, tu dula majal amang, do inang. Ya. Noeng tahu lutima, anggotu napasaton hata parpudi nakin, dan pala hujaha di sirong tersurat dalam kurung singkat dan padat. Halain noeng tu namangi huton, hujaha mak mandoko kata singkat dan padat. Pina satu mewakili ruas ni Huriata, pinasa matiki tu amang M Raja Guguk, utusan ni ruas Sian Wek. Dulu susukan sada. Horas madihita nasahuria. Horas. Mauliate mah di Tuhatta, di Barsaurata, di Minggu Sadarion. Merlas niroha hita rak dohot na tua nami amanami nanami nabohoma tutu di bagasan setanggal 2 sahat tutukion berulang tahun siap 70 tahun sahat tukijang dalalas mauliate mah dihamu padita nami padita resort doho inang las saluhu namahamu amang inang padita fungsional doho amang inang situa perhalado ni huriata naung mangulahon patupahon tara paporohaton tu inang amang situa ni huriata marahiteima mulutong hami penuaing nama doko kata sian mewakili ruas nadong diwik tulu susukat sada na hurang lobi marpangaju mahamu mauliate godang madi basah rohanami dehamu inang amak situa nami inak situa amur marbun amak situa arwan di pakkubasiomu nasalilengod di huriata tohoro paddoha munai anggo dihangoluon dang adonggo penasikop alai marpos niroha dohami songor ruas disude naulina denggan naok pinasaha ni huriata siula honommu hobartu pakkobasio di tonga-tonga ni huriaton godanggo dapo naulina denggan asimat tong rohani Tuhan di pasu-pasu may tuhami sa luhut na ruas asa gabuay mangului tarida may atong ulahonon nami mendukuk sude akka program na mabayat tuhamajun ni huriata doho na makubasi tu ruas alani dinahurang lobi didukunga pabahenang napakateon nami tuhamu manami na nami situa tuhatama na margogoy hamin hutami akok kami asa salpuhok kamu ma siap bagasar rohamu akka nauli na ganima ingot-ingot tamu hami betok saluhut na ruas martangiang matutuhatay margogo marlas ni roha mahamu dapat tamu ma akka uli na denggan para buemu saliling mangula di basdor nito hattaon gabi dalam malas niroha di mamu madalani obas pesyun alani marlas niroha mahita dohot tuhatta marlas niroha mahita na tua-tua nami na marumur 70 tahun tukidang bohori bagasat tikion ala naong dapat tamu hatua uni las marohamu marhite margogo mahamu laho payhutihut akka paparamu doho mangulahon akka ulahon na maragami atau horas madihita sa luhut na mauliate madito hatta Nuaing didutima mewakili Parhalado pinasama tuamang situa M Situmeang.
mauliat ma dia makpadita yakadonga parhalado nang songonima ruas ni huriat tasalhut perjuluma hupasahat mauliat itu aka natua yakadamang na madapot ulos hatwau di bagasan sadarion. Agak luar biasa kubereng ulos hatwau sadarion. Dulu may siap perhalado, dua halak may sian pardihutani perhalado. Jala kubereng akka hamudo na julu na mabuka gari jawang akan natutua nami. Alani mauliati ma di Tuhan. Budo behamu ditikion paihudihu perdalanan ni huriatta sahat tutikion alani horas ma dihamu akan natutua nami nabadapot ulos hatuaon selamat madalan yakka ngilung-ngilungi huli-huli ma tujuan aido yu dinatar surati maludung lobi bitu belu tahun akka hangaluton namain na wa memak kuber kamu naking na 10 patalak ngason na mulai sonna lalo-lalo. Jadi saya dia lilingon di paluas di batahamu madalani akka ngiluk-ngiluk ni akka huli-huli dope bahorsma sai lab tuguma haporsiota tu di bata salinai mau lihat ma dia akka natua do nami nabat dapat ulus hatuaw langsung ni ma di hamu nakadongan amak situa ruat dohot inang boru marbun sadariom matu boho kamu pensiun cian hapar haladon. Pos maruhamu anggo hita hapar haladonon. Saya songot jelek doi. Si bata do di bonanai danga paladong ido perbuina. Alai di ujunga, di ratinga di san, di ratinga di sadu nunga malamu. Jala ramos perbuina. Songni doaka ulon di hapar haladonon. Pos maruhanani, pos maruhamu dituata, sudena ka nang niulamu salilengong dihuriawang parmar parbuenatong gimay di persaulihong akar ruas ni huriata dohotak kapunguan nang di jamitai hamu na salilengong alani atas nama ni parhala dohot ruas di huria upasahat tami ma mauliati hudang ma di pakku basio buna nasa lelengom molutuk pehamu masuk tu pensiun hapar haladon nikmati hamuma buma hamu sonna marhosa satokin tak pula pikiranmu besar mubbe tak pula pikiranmu be majalo yurasi anak karwasta tak pula pikiranmu biakan nasing mangulum ma satok kipai maro pajuwo di Tuhani. Alani dohono matok tu keluarga saluhut. Mauliate ma di dukungan nak pinasahamuna. Tuamak siaruan. Dohot tu inang. Boru marbon. Ay molo dang didukuk kamu. Panggulahonon niamang dohot inangon. Maul doi ulahonon nasida. Ali takas dohu beri kami sungguh parhalado. Matsay denggad do pangulahonon nasida. Molutuk pinakaning didol amak siaruan. Gudang nasumanadda, budo toho. Edang bubi amangon marakidda, manang majahatikting. Alah inoron di kesehatan. Alay di luar di ulaw ni. Di ulaw namang oddo nasa natolap guguna. Alah ni di amak siaruan, dohot di inang. Mauliate ma, di baku basyo muna. Na kami pihak kaparhala do molo tunga dong. Akan nahurang di akka kerjasama sa lilingon. Saya masih maapan mahita. Horas ma selamat memasuki pensiun. Tuhan ma nama masuk hita salutna. Butima. Los di Rutima, Pasaton, Cendra Mata, ada nih moliatin rohata. Alani nyotang mak keluarganya mangaruan dot inang situ baru marbun lahu jongjong asa di pasal huriata ma diwakili kapar haladota.
Tong mulia tema sian hami lahu mengunjungi kalau sambutan mandok kata di napa borhaton memasuki masa purna bakti ka Amang Inang Situata. Jadi malah sirohamamu tiamang do inang. Jadi lasni rohamuna dang ala nang gudang akata dahalongangan nabi muna. Alai songone de kon Yesus tuaka pitu puhalak sisian nai mak dung mula na sida-sida kaula pakobasun nai. Las marohamuna ala nong tarsurak guarmuna di Banua Gijangi. Ima halas kamu jala ima gabe olop-olopta. Tong nuaing tapaujung ma ulauta paborhaton masa pensiun amang situa aruan do inang situa abur marbun marede mahita rim mahita jongjong. Koma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo harwani saluhut silihon lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hu pasahat hami masyanan nilihon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti. Asahu parasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon muri tonga-tongani huriam dohot di Portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Naminna di Banua Gijang, sai pinerbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malo meniroham di Banua Tongaon songonda di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa meresanami songom panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim.
Amang inang ala paborhaton situa pensiun do hita, alani di Joloma hita masih jalangan, hota kaima, keluarganya mangaruan, do keluarganya inang situa bor marbun tujuloon, molotung hita kana romar minggu yang masih jalangan Roma hita si Jolo, lah majalang nasida.
Perlindungan Marpaung Motivator dari Maastricht, Nederland mengundang semua ruas HKBP Cijantung dari sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, dewasa hingga lansia. Kita bersama-sama menghadiri family gathering yang akan kita laksanakan pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 di Rumah Perubahan. Kita akan kupas tuntas bagaimana motivasi kita untuk terus memperbaharui diri, proses transformasi, dan tentu bersuka cita dengan sesama keluarga ruas HKBP Cijantung ini. Sampai jumpa, Moliate, Shalom. Perlindungan Marpaung Motivator dari Maastricht, Nederland mengundang semua ruas HKBP Cijantung dari sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, dewasa hingga lansia. Kita bersama-sama menghadiri family gathering yang akan kita laksanakan pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 di Rumah Perubahan. Kita akan kupas tuntas bagaimana motivasi kita untuk terus memperbaharui diri, proses transformasi, dan tentu bersuka cita dengan sesama keluarga ruas HKBP Cijantung ini. Sampai jumpa, Moliate, Shalom.